Hallo Peter. Wait, Petermik arlaat videoni allani Petermik taasaqarnikuuvunga? I don't remember. Maybe I have. Okay. Hallo Peter. Ullumikkut Siini Uara YouTubemi tikilluaqqigitsi. Aallartippallaarsinnata, like, can we just talk about video kingulleq taamaarip sanaarisimasaa? 'Cause that was powerful. Nuanni taamaattunik tusaallani, inuk imminut suliarisoq, imminut asasoq, imminut nuannarisoq. I like that. I like that. Aallartippallaarsinnata qujanarujussuarput taamaarimut, taamatut suliaqarsimammat oqariartuutaat nuanneqaat. So, ullumikkut Siini Uara YouTubemi eqqartulaarusuppakka uanga nammineq aamma ajornartorsiutikka. Imaanngitsoq psykologiskiusut nammineq aamma uanga ajornartorsiutaarpunga. Taannaavorlu sulininnut naluara attuingaatsiarsimanersoq kisianni malunnaataasorujussuuvoq, inuuninni. Qanittunut uanga taamaallaat isigisinnaasarpunga. So what do I mean by that? Meeraallungali maluginiarnikuuara soorlu fjernsynimi isiginnaartillunga. Fjernsyni, nalinginnaasumik ungasissuseqaraangat soorlu sofaminngaanniit fjernsynimut undertekstia atuarsinnaanikuunngisaannarpakka meeraallungali. Taamaammat fjernsyni qanilleqqeqqissaarlugu immaqa meteri, halvanden meteri max. Taama qanitsigiuaannarnikuuakka, undertekstit arlaatigut atuassagaangakkit. Taava kisianni qallunaatut tuluttullu ilikkariartorninni tusaallugit, tusaaginnarlugit paasisinnaanngoriartornikuugakkit taava taamaammat malinnaaginnarlugu soorlu skærmimi susoqarpa taavalu qanorlu oqaaseqartoqarpa. Taakku ilikkariartornikuuakka. Taava kisianni malunnaatilerujussuuvoq ingammik assiliineq soqutigisaralugu, hobberalugu. Taavalu filmiliorneq katiterinerlu professioneralugit. Qanittuinnarmut taamatut isigisinnaaneq. Malunnaataasorujussuuvoq. Let me just show you qanoq isikkoqarnersoq. Qanittumuinnaq isigisinnaalluni. Qanukanneq uanga isigisarpara ulluinnarni inuunerput. So let me just show you how it feels like. Eqqaamavara issutaaqqaarama taamali ateqqaarakkit qanoq orpiit kusanartiginersut. Taavalu ullorissat unnukkut takullugit. Kaa amerlanaarujorujussuarakkit qanoq amerlatiginersut. Nalunngilara soorlu assiliivikkut assiliisimagaangama. Taava computerikkut takullugit kakkaak amerlarsuarput. Taava allaanerugami soorlu ila computerikkut, skærmikkut takullugit. Taava kisianni ukua peeriarlugit, attaatillugit qanoq isikkoqarnersut takullugu qanoq aatsaat amerlatiginersut takullugit. Tassa ulluinnarni linseqarneq ajorpunga, ukua tussagaangakkit immaqa aatsaat pisariaqavikkaangat atortarpakka. Naak immaqa ulluinnarni atugassarigunaraluarlugit. Taava kisianni ulluinnarni peeqqajuaannaasappakka. Videoni arlalinni immaqa takusarnikuusimassavarsi immaqa kanalinni malinnaasimagussi ukua arlaatigut atortarikka. Kisianni amerlanertigut peeqqusarput. Kisianni for this video atorallalaalerpakka taavalu Avengers Endgame isiginnaariaqqilerpara taamaammat ukua pisariaqartilaarpakka. Qanittunuinnaq isigisinnaavunga, ungasissut atoruminaatsittuarnikuuakka. Immaqa -1,25 cirka taanna sakkortusasaa annertunngilaq, ikke ligesom inuit allarpassuit soorlu sakkortussusaa soorlu nalunngisakka inuit Minus 3 missaaniittaqattaarput. Minusimik sakkortussusillit. Taamaammat ingasarujussuanngilaq allanut naleqqiullugu. Taannartaa qujanaqaaq. Aamma maluginiarnikuunngilara sakkortuliartortoq, which is good. Anam qujanaqutaaginnarpoq sakkortusiartorpallaanngitsoq. Taannaannaanngilaq kisianni. Aana suli ajorneq. Ullumikkumut it still bothers me. Qanittunukinnaq isigisinnaavunga taassuma saniatigut isigisakka marluusarput. So massakkut ungasissumut soorlu ila qullersuit isigissagaangakkit marluujuaannaasapput. Taava ungasittumi soorlu isigigukkit inuk ataasimma aggertoq. Allaat ajorpoq maani marlulissat ingerlaqatigeqqeqqinnaartut. Taava qanilliartoraangakkit ataasiinnannguartortarpoq. Taamaammat taannartaa assorsuaq ajornakusoortitsisorujussuusarpoq ingammik assiliissallunga imaluunniit filmiliussallunga, taava illuinnaat ammatiinnarlugu imaluunniit illuinnaat sequnngertillugu malinnaaniarsaasarpunga ilaanni soorlu ila tammartittaramiuk soorlu marluugaangamik, taava imaaleqqalaarlunga aatsaat tammakannertarpoq. So let me just show you. Marlunnik isigisaqarpunga ungasittunik. Taavalu ungasittut isigisinnaanngikka. Let me just show you how it feels like. Okay. Massakkut Johansi siunissaminngaanniit. Massakkorpiaq katiterisarfimmiippunga videoliara katiterlugu. Aatsaannguaq takutitara taanna marloqinnik isiginissamut taanna isigisarnera pillugu. Taanna iluameertumik takutivissinnaanngilara qanoq isikkoqavinnersuai isigisannik, pisariaqartissagakku assiliiviit assigeeqqinnaat marluk, linsitai assigeeqqinnaat marluk, taava kisianni equngatilaalaalaarlugit taavalu uninngateqqeqqissaarlugit. Taamaaliorsinnaanngikkallarama massakkut, taamaammat takutippara soorlu assigiikannersumik ersarlukannertut. Taamaammat taanna erseqqissaassutigilaarpallalaannarniarpara, isigisakka taamatorpiaq massakkut isikkoqannginnamik. Taamaallaat una siunertarikanninnerpaa qanoq isikkoqakannernera simuleriusallugu, soorlu takutikanniusaannarlugu qanoq isikkoqarnersoq. Ungasinnerit ersarlunnerusarput, marloqiunerusarput, taava qaninnerit ataasiinnarmik isigisarpakka, soorlu halvanden meteri ungasilliartuleraangatta marloqinnguartortarput, taava suli ungasinnerit ungasinnerulertarput. Soorlu taamatukanneq. Okay. Back to Johansi. Takukannerpa qanoq isikkoqarnersoq, ulluinnarni soorlu uanga ukua tunngikkaangakkit qanoq isikkoqapajaartarnersoq. Taamaammat arlaatigut una akornutiginikuuara imaluunniit, has there ever been a reason for me to not take pictures? Ima qanoq kalaallisut saqqummiutissavara. Akornutaanikuua ima annertutigisumik soorlu assiliinissamut unitsitsisutut. Imaluunniit filmiliornissamut arlaannilluunniit kreativiunissamut unitsitsisutut. Naamerluinnaq. Akornutaasarpoq annikitsumik uanga isumanni. Niaqorlunnik ajorpunga, imannallu annertuumik akornutigivallaarnikuunngilara. Kisianni malunnarpoq, jo, malunnarpoq soorlu filmiliussagaarama. Malugisarpara soorlu ingammik ulluni kingullerni malugiartulernikuuara arlaatigut atuassagummi imaluunniit Ungasittut isigissagukkit illua matoqqatillugu arlaannik isiginiarsarissalernikuusunga. Ingammik aamma malunnarsiartuarami soorlu aamma issaqaraluarlungaluunniit soorlu undertekstit atuassagaangakkit soorlu biografiniluunniit. Illuit immaqa matullugu filmeriartalernikuuvunga ilaannikkut. Soorlu atuaruminaassagaata matulaartarlugu. Tamakkuninnga arlaannik soqutigisaraaruit soorlu filmiliornermut, vloggiliornermut, kreativiunissamut soorlu assinik suliaqarnikkut, filmiliornikkut arlaatigulluunniit. Don't let that stop you. Uanga uku akornutigivakka, aaqqinneqarsinnaapput soorunami, issaqakutoorunnarsinnaavunga, taavalu naluara una qanoq iliussanerlugu, marlunnik isigisaqarnerlunga, qanoq iliorsinnaanerlunga, taannartaa nalugallarpara kisianni. Alla, nuannaraara soorlu filmiliussallunga, oqaluttuassallunga arlaannik, takutitsissallunga soorlu kusanartuliorlunga. Taanna akornutaannikuunngisaannarpoq unitsissutissatut imaluunniit, it's never been an excuse to not do it. Soorlu vloggiliorneraangama imminut tatigisorsuunikuunngilanga, taanna unikaallatsitsisorujussuusarnikuuvoq. But that's another video for another day. If you think this is hard, ullut tamaviisa inuuneraara. Ajorinngilara akuerinikuuara, aamma nalunngilara qanoq akiorsinnaanerlugu. Like that. Ernumassutissaqanngilanga uanga imannak, uanga isigisaluppunga imaluunniit marlunnik isigisaqarpunga, jeg har dobbelt syn. Immaqa filmiliorneq uannuusimanngilaq. No, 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 no. It's okay. Massakkut filmiliutit imaluunniit assiliiviit aaqqissutissaqarput Viewfinderiani. Soorlu tamakkukujuit isinulluunniit imaluunniit arlaatigut akornuteeqqat. There's no reason to stop. Imaluunniit there's no reason to not do it nuannarigakkit. Neriuppunga arlaatigut ilikkagaqalaarsimassasutit. Qujanarsuarli signalaarsinnaavit. Qujanarlu aamma taagumaarama videomik kingullermut. It was really good. Nuanneq aamma taamatut ingammik takullattaalerlugit the debates, imaluunniit inuit akornanni oqaluuserineqallattaarnerulertut tamakkua. Qujanarsuaq isiginnaalaarsinnaagavit videop tullissaani takoqqikkumaarpugut.